an thing fom sa chu thir fin mai tha in an hreta a an hnai zawk a fa thing chu hmeichhe pahnih in lo chhop chho se zo phei kong chu in a hla zawk a thil thing chu mipa pahnih in chhop ve thung sela zacheu le chongpui fom thil thing hi tam zawk ba ka a hla zawk bawk ani ema thing chu thonin an ti bar bara thing sen mi kol tlang pela bung som palina ziak tu ti moi an lak le na tur ol sam fe kong chua chi silo kong bul maya chuan chhop vekin an thing foma thaboka an hlim hle mai fe konga chuan chuang chuakin ho turin an in zui dia mi pa pahnih point thing tumpu ve in an nula ta hrei pui chu thing tuma chuan an chek bur ngawa ti pa zel chuan pikhuang ilung do an chuang chuak ta hlola an rin ai dai nan thleng hma le ngala hun an hmang nuam thokhat ni turani lungdo thlen hma hret chuan par kungi chuan ho u idin chol zokang u kei ka hnama fual deuh le ngala chewa nang min ron vi kam sakta che a han ti chu za cheu chu lo treu hlarin ate ngot chuana idu lein pa tir vela ti nia nupui te om lai mi han ngai mel rom ve ni alo ti bak hlar mai rotlingala hanuyang heu hoin a then vurmaya chongpui zakero sentran tran chungin zacheu chu vanam deta oi ka du thailo uparte hei min nupui chei ve ngotania ti na zual ko fiam zata aril ru takero fiam thu mani se lomina nui var thunga e kha invatlim om dar ve in hlim lai kron po buai cheu vani mel vele ti in pasal thareng a chui pui puar la hian an hnung loka alo ding reng chuni in chongpui ham hai lutuk la chuan uparte kan tong kha hrepa ka ngem le avati sa chun vai nu izota chongmel tha khatin min rel se zel lo la ti pa pasal thareng a vei nui teu chuan chongpui ngai chu ti thalo zual sota angai na hrelo rotling awa chumtum rotling alo in son zok sia wang chuan budora a thing phur chu keu tarup mai za to sana kalain a phur han ti tlule ta box si chu abiang te chu tron maya om ngai na hriat lo luata an za chewa hnunga chuan awa biru tangota chongmel thaite in kan thleng ta boka cholang u tile rotling a chuan a thing put chu keu dupin lungdoa chuan thlamuang fe hian a thu thluang ta duai rowa chuta pasal tha reng a hrechuak zokin a han chho mel hawa khai o ureng a chukha sakhi patoi ka panimo khuwa kalo hoilo lulai bokani khamole chongpuin min ti kholo vek aron ti zui shama chuta thing put po ngat ve chuang lo za chewa chuan par kung phur chu nga saktum ni om tak hian awa vuan du an mu ve man si lo chuan em sir lama nam deuh vakin ama thing put chu su thalopa chumi rual chi chuan par kung phur po chu tlangal thuai maya rem hrezatin pasal tha reng a chuan parte in tlangwal te khan kho chunga lu an la chak lo ni kha zoin kalo vakal san tang cheu tia pen mai tum chu par kung chuan pasal tha reng a chui ti zialo sakhi bob man duin kan phur kan ke lui ve a tu main kal san oi lo o ti chung chuan anui hara chongpui zaklutuk po au parte na phurati tluk pal ve wang chuan zia to in pasal tha reng a en khat ve sau boka thosare dap khop chuan an chol muang talo lo hloma zoya kalsiam an han pen tran le chu pasal tha reng a chuan sakhi bob man du a phur keu kawai khat ton na ni boka hlen chil chial o parte thleng pui khup nu thal le theilo ke ka tiam dai le dap a trong si hloka aron ti tamai le par kungi trong tum ang zo chu a trong si hloka ti chuan angoi zui tir mak mai za nen nui zat nen biang tai ta khopa anin sum sen up mai zong an mu nom dun te lalung do an thlen chuan chongpui chuan pasal tha chu hladoi cham don loem ni sakap chun an cham thin sia aron ti chuak phonga pasal tha reng a po churon nui hakin nitak chongpui sakhi hladoi ro kalo theingil veka
ka han phu chop mai niang chu silai zen la ka nei to lo ka cham zo ma ni theuin kan lo phung dur theu mai niang chu ti pa chua na nui kak ka khi sa e senzir siare wala ka truan na ka ke chue ka than hol na ka e chho sang e kai lai ka chai o ke za chewa chuan ur zat hian phung alo tia rotling ala ai ring ma chuan alo phung chun zom zat boka ahla do diklo la an theve chuang der si lo chongpui lano pangsi sakhi hlado om hran lo ti hre si lo han ti hril hai hre lu ta pasal tha reng ana phu ta khania achumi in sum nui ngam si lo laya za chewale rotlinga silai lon aya nan phung dur mai chu parkung ile chongpui nui zat to kalotling ve si nui zat chan in ang si lo chuan zalutukin an panga chuan an han nui te renga pasal tha renga hlado phu chop chu za chewale rotlinga chuan thrathiamin silai zena nei lo poni lowa tlang han tlira du lo wanga phatna moi hnai ti la an hrengreng chumia wang taka khatia silai lema lo trangan ni jok sia an nula te pani in an hrethiam chuang der si lo lai kha hlim om ve bok e matin ni voin zet chu katana ni chin chiat lak takani ngathi ngoi teu bu seng te han zoila ka soirem vek don cheunia soirem tlanga kalo han kal ngeyang ti in pasal tharenga chula nui tlaka lungdo atang chuan calciumin mani in lam theu chun pan ta sanga chemte in thing phur chu awa han tha em ve he tua ngal thei der la ni khoyami ngain phur te mial nui var chunga nu zo na chong pui chuan phur fe hian nu sota zo phei fe kong thanga upar te nen kan huala ni kha phur thum vel ve kan la da sin angoi data bui chia lai lawin en puang zo ta sia anu po mel thangam to lo chuan ane ne ral tani ania afanu thing phur ho hlim zia le zang khai zia mu khan rin dan chu lo nei sa thowa anni me che pani ngotin hetianga thing lian le thasi choma chung chawa chu zat fom khol man ngai na om lo reng ani ohoi chemte in ta chak ve in voi le don a chon karon kalpui to don chenia in thing fom la hi tha mai si phur taka nui na ti bar lai chuan ani chule lam hoina le lo chu wak thunga nu fanu le fapa puitling nei ve to a kapa la in minom lo san ma si ha dam taka min rei tak min dam puila ka du berani taya nen kan dam chuan rol otlu tuk chuan kanom bi khau lawang hetia in lamilo en kola kan lut le chuak min lo chhon hi thlamun thlak masin kadama ka ombok chuan thing tu le tui choi ritilak ka phal to ngai lowang chongpui chuan atimal mala anu po lom wanga mit tuitling pam chung chuan anui vara an ha chol nu chuan an thing da voi khatal wa phur le tur chuan parkung in en chuan anin awlang langa pizam ko ki chu ma hriat thamlek chuan phun mala mi fa te khuma su se katan chuan ka fa te hian vahlungai vele nu le pathen khat chun fa te nen in ngei loin anin chem har lo chau mai ni hlom taksia keizong chem tei pa kangai che mai i fa te nung chang le mel hi mu vela ka ti thin ti inama chau chuan a phun ni ania apun tlang chuan in hrule zau thin bu seng trul wang lai ania na thok thei chin churam lama an liam fai diak thina chongpui nu pon fe tum veu thin ma se a fatin an phal tat lo wangin a fe lui ngam ngai lova bu vuak khuna fe ve ngei tum chuan in tin tu na sa ve hle thung tlang pe la po a u lom te bula abung ve lo zela nula han kom anei hran lo na in tu kho kha in an hriat thamalang lo veng tlabira ero akal ve fo mai bu seng bulu chu hi chu poimo atrulanat awang hian na zo masa po in an hnungami te puin atlang pui thu chuan an in khai chuak duak zela chongpui te po an bu ra a thaboka bu chil ni se an lompa te ba ka atlang pela te thian ho an la oma alal fapa ber saila ol du silo a thian te chu pui na fe kual zuka sai ho chuan mei thai le thok mo deuh an pui le nol thin boka
an lalfa pa hi in ti lalfa lo ve khopa mi pa ngai ang chia khosa in khon bol fa pa tela akom chuang heklo hetia bu sang chung hian bu vuin lak zo nu thleng in sai te thian ho hi lo lama an riak tlat mai sa le chomela an nei theina ro e tuna chuan tlang pele te thian dun point silai an hum ve ve ta boka an ma ni chung ko na tru lo lai chuan ramwa le sapel nun chan zir chun na pui ber ni thin boka nu chui thlengin an rin tlak em to mai ani bu seng pol tlak nai to le atam zok in an zo to lain an ni ho chu sa nu chui pa in an lariak fana an lo thlang maya hian valupa siam ku nga tele ro chu te lo om nge a valupa siam ku nga te hian fa pani nei to in le langin an nu hian a pui zau thei thin ani ro chu te ro fa la nei lovin an fa ma saber tur an nu hian a pai mek chau boka bu khung le ti fel ngai vel ti fel vek nu ho chau an tuma wangin mi nu khoi deuh thlengin an riak fual ani nge to a le langa fe le ram riak po a ho tur ang chu ho zo to in ni khuwa thaboka boruak thiang vuk mai hnoya chuan hoi kho thonemo sapela han wa chua po cha ko met et maya valupa ro chu po an vaw kor chak ai khor turin le tui choi pa tur chuan fai fuk rut chungin tui ne na in puliam vawa annu sang mani chu thama lo ha dampa eirel turin ngai thatakina kalsana heti lai hian lalfa pa sai ngur le tlang pela po an vaw lama sapel tuminan in siam ve mek boka zahlira du lo chung chu thama zanri lo bol turin an hut chia tlat mai sia phun bul chungin thlam chuata chuan ve taw deuh soka lalfa pa le tlang pelan an vaw ngon lu fel nu chuan mulrem laya kalna turin semin silai pu nain pan mai turin anin thla ma ni se mul thana ti in an tumram lam ve chun panta ani tlang pelan mul dung zuin chak lama pana lalfa pa sai ngur chuan tlema korlam nai hretin mul nak pe ka achuk taboka ro chu pon an vaw tui choi na mong lam dewa chak ai chu khorin chung tlai vel zat chu man to ome atu ka ho mai an tum to wangin tlem man bel le hlekala tuma atui choi na ro matun that na po mu thei to a atui omna thlena thlam lampan mai tumani bok nen khothim chiat ma holo chuan anu puilo mang an tur zia angai tu pa ro mai ani fa an nei hun tur te ngai tu kaya ama chau chuan a khile suk thin chu tiang vel ngai tua khodang hoilek lo chak aya khormol mol lai chuan silai ron puak dota ro chu poti man lo chuan a omna kor chung si ko le lampanga chuan a leng dora engma ngai tu zui thei lo chuan a khommo thim riya heti lai hian tlang pele te thlama tangin zalira po tui choi tuminan thlang kor tui khuran hi na chu pan ve mek chi boka silai ria hriat khana thian tan san kap ngei ni hria in lo nui var nge a man mo na po nei lem lo na in san tong ma chu ti thowa lui thlang lama ommek lalfa pa sai ngur chuan a thian pa tlang silai ria ni ringin na pan chho dora a thian a chu sa muranga tiril ruviau bok chu tiang bokin tlang pela la in sai saka ria riak ngain arik na zon nia hriat chu pan boka khua thim nai to wangin zalira hian na mei cher chu dep kain a thian te pahni ero sa zonga wa kan ni boka ngai that lo na nei san lo ro chu anu puero chu khothim thlenga pasal lo la holo wang chuan amang ang a hanti ngai na takla hra si lo na la chuan a thawa manin a hlau ber hra si lo chuan a khur hlok reng bok si ti ngai na dang hriat ngang lo wang chuan tlang pela te lo chu pan chho tangota zahlira chu tui khuran hi na chu thleng ma saberin ro ma tui lo in thal sa fel taka tui khur ko nge in tung chu muwa tunang huna tui choi ve an om chu makati in ain thiar nge moni don le ti pa tui khur ve la mei cher enga en ko zung lai chuan zoi te han room dat thom a hretamaya abeng cheri moti in han ngai thla chianga ama ai zoi ma chuan ron room le ta na tur room nge ni tiril ruchung chuan room lo chu na thlang lam chu panin kora chuan a pen thata moka
Thian pa, eng sang e. Zahlira mei cherken po an mu phatoa. Chulam chu phim khurlu tuklo chuan an pan ve me kani. Zahlira kordung zo thla chuan na mei enga chuan thlang lok room lo chu na mun chu pan thuai thuaya. Mi pakhat bok khup ti ti alo kom chal mai chu han en chian nak chuan. Uro, enga tinge, eng ti ziang e. Zo na hlir. Chan na om si lo chu chak chuak mol mola. Amak ti le mang ang thin rim lutuk chuan thom po dim lem lo hle. Ro chu chuan nung lama tanga ka ni in. Adar pheng ding lama adar ru khoi chin an lo ka pani mel. Silai mu chuan na chua pa khoi ni ngei turani. Akale nara tang te chuan thisena chuak na sangei mai. Zan thim ni lo se chuan thlang lama tanga lo chho mek lalfa pa po in lui tui om chun ron sen thlang ye nge chu munge yang le. Chutia Zahlira rik tak bora chuan Zahlira o chu hai mol heklo. An thei to pachakin Zahlira lam chu panin. An vathen nak chuan le. An ding dun chot mai ani. Tu po ni la eng po ni ro. Sa nge rali ni ka shelova. Mi nge huai ni la ka thlir heklo. He tianga doi zep taka nung lama tranga min beitu hi. Khoya po omin biruma la. Keitlang pela. Pasal tra daw nging lava fapa hian karon zong chuak ang che. Kanun na hial po chan don maila. Kol kil thleng po in ka zong chuak nge ang che. Chulai ngole korkhok rum khop chuan tlang pela chu orol topin aw chuak roya. Akut chuain thuada kopin. Zoite avalupa ro chula chunga chuan da in. Lalfapa saile Zahlira po chuan an kutle lam ve chu da in. Ama avalupa ro chula chung nge ya chuan tlang pela thutiam chulung rual em mai nan nem nget tamak mai ani. An thei anga boy som zungin mi char siam belin an tu eng hlu maya. Aron kap tu tela hanrin mai ngai na pon sheder silo. Athisen chu tamlu tu ka wanga chaw dang bai mai le ni khoshelo ommek valupa ro chu mel chu tlang pela chuan mei enga han entry na. Athin rim lutuk chu puak dar mai don hian in shahiala. Engma shelo let reng valupa ro chu ha dam thei ang berturina oma apombeya. Adana dan rual lo hian amit tu sur ta zunga. Heti khop hian mi pamit tui hitla ve thei ti a chuak ve ta chia. Apa thi la in lungai she om ti rual alani boxi lo. Pa le u ang chia en kai shoi tu om dan hian na lunga ti oi thei thlot lo ani e. Valupa ka u le ka pa ni ko bok uro. Rang fan ro. Mi do izep ngen mu pakhat wanga fam khoi loi mai ten le. Uro ka zong chuak anga. Ike bula heti anga kap tu chelu hikron da don alom. Ti ina phun sap ringa. Valupa po chuan tlem zonga sheve ni ngei turani. Aron room le dat thina. Tlang pela vek chuan soizom le in. Arang theang bera tham kan thlen puya. Kan ti lum vat baka athisan chuak hi kan ti re angai ni. Zahlir, khomo nang lo domte. Kan mi doi se phau nu chu kan bi thuak tal te ang. Ti pa chuan a tho nala. An pi ram ngo chuan a pilbo ta thuaya. Ava pen na pi deuh maya chuan bon pik thatak mai hilo omin. Abula thinglian fe mai pathuma lo ding rual maya. Chumi mun tlang pela na thlen chuan korlam chu va hoilet zoka. Fia takin ro chuan boy som na mun chu lo lang at maya. Thlam lampa na Zahliran dim taka pen chunga val upa apu chau nu po chu mu thei Zahliran nunga chuan lalfapa sai chuan mei chernen zuin. An vel le nung lam chu hoi kua zau renga. Tlang pela nubi chu thin rim luat wangin ha changa thial le bab thin. Misual ho chu pathum vel ni ina ria. Khatia wal upa ro chuan ka nu khan in sa seng ngalin. Nu ma po mu ol ngei mai. Misual chu loin an tlan ti zong nei zoin. An man mo hle ni ti an nu manut chia dana chuan a hre thei ngala. An niak tela ngot nuai le nem la ya chuan a pher nuai mai boxi. Zan thilani baka thi chong let reng wal upa ro chuangai tu bok nen. Ama in zuamin chak viau ma se. Thlam lampan chuan a kir vele taphota. Ro chuan upui sang manimang ang lutuk tola om ngai na reng a shelo maya. Thlama po chuan leng lovin na vela a han va kuala.
apasal chu ko pa reng boka thlam chunga bok lut le in thlam nam thla ka tanga mei cher chiaron chawa mu chuan a tho huaya ahan en chiang le chu ma ai ma chuan amang ang le ngal zata ami tu rem lam lek lek to chu chom tha in anbel lian ber chuan tu ya chuang zata mei cher tur siam sa kong kabulami chu dep kain mi a mu na lampan chuan atlan thlave tangota anpa ko chung zelin anin tok ti tamai le apotu le mei cher chitu la apasalani silawa tlang pelange apasal chuni ang ti alangai tu ta fo mai chuti line an thlang dewa tang chuan tlang pela o nge mai chuan aron ko ta lo mai sia phat rual loina pasalani ti a hrethiam ve ta amai ro chu srang man hi pasal thanu pui ti taka ham haina tal boi mai tlat lo thlama apasal dim te zahliran nga lai chuan lalfapa nen chuan lo pui thuain srang mani chuan pasal lu chu choi kangin amal chunga chuan ada a atui lo lumsa chuan a thei angati fain ram muldam doyan hriat angan hnoi ve ba ka ponchemu na vap chu hliama belin an tuam nan le thlapa chu chuan thisen chuak zual puipo atire ta a tap meilum bula chuan mutirin an mutbu nei ang chuan thatakin an thuam lum boka chutian enkol china chuan wal upa ro chu khur na sar tuk po si om hretin anupui ro chuan a thla chin ei lo thung tlailam chome tura zaliran vashit sa lo siam chu tui hang tlem wal upa ro chu tul antum tarana tuna ta ne ro chutianga han tul mai thei alani hri si lo anupui sang mani chuan bia ina ko mol renga achang chuan hrewe ni om tak hian ron vele ngat bok thina chutianga nupui ko naron chon chuan anupui po chuan hmai le chalvela chul hliau chung chuan a be ur sawa hetianga ni lai hian sang mani pum chunga no te po chuan hrewe ni om takin anu pum churon tlole dat bok thina uro ente hei boite ponaron ko ve cheni hi akete takte aron suddat dat chehi oi pasal tha thola ding ta che harro uro ti in dan rual lo hian amit tu dir zoya chu amit tui ngei mai chuan na pasal biang le mit vela chuan na farlum ta pap mai anupui mit tui na ron farlai chuan har sa ti mel fe hian men chu tum ni om takin amit ko ron chet aka fian ni lek washit tui hang in po ati hlei theilo cha chu ni ber mai si heti lai hian lalfapa sai ngur chu asilai pu in kholama mi te hril tur chuan aliam dai to srang mani ero in a hrehau lo man mole chak thei ang beratlan ani boka leng not ar khuan ma deuin an in lal in chu thleng man ta lu po dil khomoi lem lo chuan alu tlang popa lalpa than srang an na fapa mel mei enga mu chuan thil dik lo omani ti aman chiang ngal vat mai saya saite nang heta mo engti zia tu na nang heti ron din nol le lalfapa sai ngur chuan thol hapina pa chu mel kala kapa valupa ro chuain hliamani tuna ka kir le ngal duwa tlangwal le pa thei min khom saklati in karon tlanani kapa aman mo thlak viwania ati chuan khon bol upa ho chop chuan an hoi phok hru maya lalnu ching pui chuan saite chobar lok ta che ti ina fanu chong than zami chu u choi siam sak tur chuan atir zui zata ma se sai ngur chuan lo hnialin kanu nakina le arang thei ang berlet le kaduani ati tlatawang chuan an siam sak talo lo a lalfapa in thil om zia soirual chi khan tlang au chu zolbu ka tlan ngalin alo zuk hril ngal veka valupa siam ku ngale pasal thahu chuan zolbuk chu sanin an man rokim la turin ma ni in laman pan sanga tlang au shema sa piang po in ma ni in lampanin ahman ma sa piang in lalmul laman pan ngal zunga an valupa in hliam dan ngai tu in tlangwa zong kal chulal pa chuan thai na shelova pasal thale tlangwal somnga vel zet chu kho chunga lo om turin ati ngal pang renga chutian chu khom kimta ka chuan wal upa siam ku ngale pasal tha renga chuan ma hruain awi zonang mai chuan mual chunin chirliam zunga
kalpa chuan wal upa siam kunga chuin ro saku ku boka hetian kaldon hian pasal thau chuan nu dom ngalan du ringin an eitur le mamo tur chi chukim takasiamin an pai ngal vek renga chu tlang pelan sai ngura cha dan thlapani bok walupa siam kunga na ai na pha puipa omda na han muchia chu trek chok hi ni ber thlam kai trena chuan dingina orol tak meu chuan ka unau pa chunga hriam lek tu khan lo shero kol kil top thleng po in ka chuyang che dam ai thi thlang rum khopa ka soi sakhuna che chuan khongai na liam to don si iluin kan khosa lama moi ma chuan ka chol ngai lawang ti lo shero kei pasal thra siam kungan thu ka tiame ti in au khok roya ami ma chon tur te tan chuan thil chak omawani rualo em unau pa tang fan ro hei bol pu po lo tel vea midoi zep ngen mu pakhat wang mai fam kholoi ka phal lo pasal tha ro chua sa le ral la kanu nau muan tuini kha ti inamit tui chu khap per sak saka pasal tha renga churon ding chuakin thu soita a hei kan bol pu le tlangwal ho nen hian thei top chuin lo zong ula zanria la bar lo zong khan tu na bar ngalin pasal tha le nu chui thiam mi som belin nu dom zuila thamayange kan mi doi zep ho hilung muang in zan khat pon sing bik tur ani lo keima ni thing sen tlangwal kan ni e sa le ral ma kan tol ngai lo ti in thin rim mai central mai le na sataka in sum chung chuan thu ron bilta wal upa siam ku nga po in chu chungai dan chi ani in engma la soi velo za chewala azatin azazek zek to mai zo kani sia kal turmi anhan in thlang chuak zunga lalfa pa saingura la in om hunalo nga zonga tum ta ozong silo pasal thare nga meu po hemizan hi chuan hnial ve tlat mai sia kapareng lalfa pa kani wang niloin zanin chi chumin lo thathiam teu pa le u ang mai min kai hruai tu ka u ro chu phuba lak sak tur hian atluk na hmuna khan kanin tiam to ani in tan nok sak kani bi khau lawang lalfa pa kani ang hian min en lo ula tlangwal pa ngai kani ang hian min en ram zok teu keizong nangma ni hnung zui tu tlangwal satli ave mai kani e ni na chuan tureng ma kanei lo aron ti dam dap mai chun khotlangwal ho chuan an ngai san pha hlom hle chapo pui tham ni na ne ya khon bol upafa mai ma in an ni nan chapo pui la ya lalfa pa ber heti taka in ngai tlom mai hi chuanom em la takani akal tur ho an kaldon chuan wal upa ro chu chala chuan domin an phun sap zela anung dol tu tur wal upa siam ku nga chuan mani lo thla phang hau lo la ka u nau pa kha khoya ma kalbu tir suang che achunga hriam lek tu lu khai chung lo chuan kan lo kir to don lo ti lo hriala pasal tha nu pui ni kha sharengin ipum chunga kan fapa tur le kan u nau pa tan khan chel takin lo om ula milu kan ron hon sak don cheunia kan lo kir le huna chuan thian pa nangma ngei min lo chhon tong che lo damang cheu ati zo chuan nunglam hoi kir to map lovina silai pu in tlang pe la te liam na lama chuan a pen zui ta poka an tui choi thin na kor chu kar lova thleng thla thuain valupa ro chualo tluk na chun en thlia tlang pelan ma hruain anung chia za chewa omin tlang pelan nu wa chui top na tang chuan an chui zui ta chata zan thilani wanga fim khurna hlo hau lovin le engen ma chuan lo thleng don hriat si lo chuan anin zui ta zela tlang pela chuan ring vak lo hian ucheu tunalan dana chuan mi pathum vel ba kan vani mel lo ve mole nu hi han chian vela chutiang chu ni thein ni hre ve mo chu ati sapa lo fing ni emo zat an chui le nu chuan kor ruam lama chui lu tin kham ko angreng sang lu tuk si lo hian ma chuan lo ta tlat mai ma hruai tu po ding datin beklei sidon chuan za chewanen chuan an han ngai thlawang wanga zana thom chu thin ho ran nung sham mai lo chu han hriat tur thom renga om lo chu kham pang chun kal tlangin an ring box si lowa an hnuai ro chuta chuan a top miau si ani an mi te hian mei cheran chingam lo ani mela ram chinero an hriat mel viau thung si hi pasal tha renga chuan ngai dana nei thiam ta deuh ruak mai
chu chia chu tlang pela le za chewa in biak sap sap na chan tak po kha ni boka chuta thlang lam dewa kal wal upa siam ku nga chuan helama hian chuk thak na hnu ni om tak chuka hmuwa chui zui tur ro om thui lo viau mai aron ti supa